Arestado ang duwang lalaking imbelto sa ilegal na pagsusugal sa Barangay Buluang, Baaw, Camarines Sur. Makalis maaktuhan kan mga personahe kan Baaw MPS na nagkakawat nin baraha o poker. Sigun ki Police Major Mary Grace Tagtag kan Baaw MPS. Sarong concerned citizen ang nag-apod sa saindang ipatura dapit sa grupo kan mga lalaking subot nagsusugal sa sarong harong sa may Sago Street sa nasambitan ng barangay. Kan dumanan kan mga operatiban lugar, tulos na nagdurulagan ang mga imbeltong persona. Alagad, duwa sa mga ini ang nadakop. Mantang pigaristar man subot ang mga suspetsado. Saro sa mga ini na taranta asin may bigla na sanang ipigluwas na canister o laagan hali sa iyang bulsa. Kan pabukan ini sa iya kan mga otoridad, dumana na diskubre na may laugining nagkapirang sachet kan pigtutubo ng shabu na kinakarkulong nasa 40,800 pesos ang kantidad. Sa ngunyan, pigpreparar na kan mga otoridad ang kasong isusunod kontra sa mga nadakop na persona. Ngayon po kung meron man po tayong impormasyon manungkol po sa mga illegal drugs activity or operation dito po sa Baaw, Camarines Sur, ay mangyari lang pong mag-coordinate o pumunta sa aming himpilan at isumbong po ang mga illegal na gawain na ito.